bebostapoke onusthanor poiledi scout otte dilo iyan. Scout ona mane do jodi ambush-ot pole goi, ek poille gulibo olode ta hiyar lage. Dega jok. Te dojor sagala manuj ottonto nana dik diye subide di dejor hub jerokko manuj agon, dukke manuj, se dukko manujottun olode balok dik diye olode pisiye pora. Senotte Buddho hoda santitte bana nirban hoda noi, gyan sadhona bana hoda noi, ar bana bana hano dan sil, dan sil hoda noi. Senotte ar hono hono khetre amar hodagani porambola iyogal sugotte hobore, porambola jonmo jonmantor sugotte hobore, ar bobissote olode trijona mukto orohot obatte se line-e hobore. Te record gorun jana ore din hodagani. Senotte olode dojor sagala tomare hong, mui do ecche 13tomo na hodok kothin sibor polo, ecche olode amar kothin sibor poiledi tomai do. Hoyto oneke no sino, mui ei Parong Bhante biline hon, oneke no sino, hoyto ecche siniba. Te amar gedi gutti bap ma ajo piju. Ei amar dhormor age 86, 78, te 88, 90, 92. Ei somosto jugot amar ei iyot jidukko manuj agon, tara olode nangini pariba. Nana durgoti pocchon, alu puri heyon, te ek side bhat roiyo, gatte bhat olode hei, gatte bhat olode hei ai, ek side olode roi peyon. Dojor sagala ar onnanno elakattun jigun ecche tubeyo. Hoyto amar jonmor poro sainne doda ami ei jagar moddhe field tractor bohut ami lagan no pai. Sette olo agamite ecche je kothin sibor upolokko gurinei guri ecche je tin parbotto jelar jonopriyo silpi Bile Parki, te je gan sune dilo, hoto iye mane sorman tar anila gan sune dilo, te bekkun ajir ujir pore bojide. Mone goro tatte jeno obosta gan doi, hiyo jo nani ecche, ekkore omor ecche te do, hiyo no moribonge do. Bortomane poristiti, bortoman manjo phone phone ba bastobe ai bej guri hill tractor bohut je poristiti dega di. Tumi aja golleo guri paro, no golleo no guri paro. Ecche je dinot idokko manuj ecche tubo olo, samnedi aro kothin sibor ole punorai je ami bekkun dega degi obo, iyen hoda hintu guarantee jukto noi. E sitte se dinore thagine thagi dejor jador ala saba hokke hiyon ta kono nijjota nei. E se poidene tomare agi ekkan den sani hoda hoi dibe ta bage record golle gome dale poriskar guri record golle guri pariba. Ei hitte hoide ja je manjore ei ranga biri oye, je manjo diabetes oye, ar onnanno rog oye, mone goro, sikitsatte jodi jai diyo, diabetes ekko rogi, onnanno miliya jondis rogi, ittun bimanot udine Singapore porjonto jei paribo. Hintu manob deho, jonmo ole je deho dukko, se deho hokke, je somoy gurutor roge dhoribo, sei rogot tare ar ei nirban hoda, silo hoda, dan dile punyo oi, se hoda hone olode tare lab no oi. Ei senne otite dega jeye, ei boiyor moddhe poille dega jai. Ei 1939 ingreji, naki 41 ingreji sikkito gune hobor peba. Ogur guri deje deje jokke pecche bajeyon, sei jagat bana guli lagi agunot puri je manuj mori jeyondoi, sittun mori jeyondoi de rogi. ar onahare, roge ar onahare manuchun mori jeyondoi. Obo prithibi nana honot mori jeyondoi. Tomare ei dhoni manjo po noi, te bor hono thagoye manjo po noi, buluk suluk manjor posaba oneo, ei je sohoj sorol somajor ekko ekko po oneo, tomare hi dibar age ano? Ei sottun ekkana suni thago, malaria, dole dale hoi do, malaria je manuccho poribo, se manuccho malaria bile bottoman sikitsa bigyane di prokare bhag gocche. Ekkan bile PF malaria, ar ekkan bile PB. Malaria falciparum bile PF, malaria Plasmodium vivax bile meye, ditiyo malaria. Hono hono rogot osuk obohela hoide bajibi. Sikitsa somoy pai hono hono rogot olode pongu oi pai, hono hono osuk olode mora pore. Filter to bohut, ami ei je malaria, malaria hoyek bojor age je sikitsa bigyan abiskar oye, te Coartem tablet kheta, aro hedak hi, ei bile Jesoclor, Avloclor, Jesoquin, igun hedak. Te bottomane je obostai agon, bobissode judi dejor jador hala saba judi bej hom oi di oi, judi bazare nogore jana hono ari no hade, tui agocchoi hudu langelo pidi, sora tumo hudu hudu agocchoi, ei se jagat, je jagat thak, totte otte obiggotan hamot lagibo, je manuj malaria akranto obo, dole dale ta lokkonan teyo sini. Iya, sikitsa bigyane bottomane prochar gocche malaria lokkon hi. Ei se jagat tomar hoito ei thermometer jibe nahi adamot hon guri bebohar goron. Ei Fahrenheit, bigyani Fahrenheit-e baneye olode thermometer. Sibe olode hon guri bogolot dinei di bebohar goron, guri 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 sinibe. Hon guri je thermometer bo age, 94 hoite 108, sibe agede. Ei se thermometer bo loi pani gorom guribede, budum, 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 budum gorom pani guribi, buk song guri guribitte. Ikko olode tui adoj para guri ikko taran songgroho guribi. Songgroho guribi, pani guribi, oddek ottun bej bej gurinei guri. 1 minute, thik age guri sije, gobok, gobok, gobok. Ei siyot. Te se panigan mijei didi, mijei didi, gorom gorom guribi goi. Hutturo? Poran ghor song. Poran ghor song dokken guribi, ei se porobotti, burona loge loge, jahate idu eje, bara song. Gottona hoite, siri uba mona pore, bana edolo guribede. Guribi, ar age, ei tolosi pada loge hojossa, hala tolosi sada go noi. Hala tolosi loge hojossa, ei gulmoris loge selbo. Badi, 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 badi gome dale, gorom pani loi mix, gorom pani loi ol gurinei guri panigan sagi do. Dole dale sorot sorot sa hai para, ha. Hei ugure gul boja. Benne adha ghonta, benne adha ghonta. Sombhoboto di adha ghonta gome dale no duribo, malaria gan se. Hiya ole hoito di ekjone suni paro ei hodagan. Ama uba. Siyen olode Buddho mote ar bigyano mote, roktogan olode thengor hoda hoite sile bosong, piriri gumurer, ejer da, ejer da. Te daktor idu gele porikka gori jayo, sang angul de. Edokke guri babe dibo, thak guri bujinei hodok. Ek pudo di pudo rokto lobo, o, hakkon pore tera jekkene hoide tor Plasmodium vivax otoba malaria PF. Eba hoite. Tar mane rokto jibanu agon, rokto jibanu dokke agon. Ei, edokke guri puri di, gorome mori jan noi di. Gorome mori jan noi, malaria jibanu dokke mori diye, todoran se. Ei, todoran se. Sibe ekku hoi, sibe ekku hoi dilu. Ar durgom elaka, baredi hudu modam sole, ogur sole, thai tui, thai tui, thai tui. Gorot gele yu jore moro, bare gele olode jadi moro aro sotto. Te obosta hi guribi? Amacche sora tumo. E se muhutte tui bocchocche ojomane aro typhoid rog. E se typhoid rogo do, ei Bangla hoi hoi mohanimbo, Changma hodai hoito digranga, nimpada bo, digranga nimpada. Tui judi 50 keji oi, pacchen pada, 40 keji ole seran pada, 60 keji ole sogan pada. Dole dale ei nigu guri monot saibe, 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 ei gorom pani ek golassoi, umum gorom pani loi gok guluk guri pani dali dine gilibe. Se, Ei singiri daily tin time hebe, ar buri thebede daily di time. Hudu bara song guri. Pani tapmatra bo uttom an, ejo honne do. Pani tapmatra bo olode Celsius thermometer-e olode 42 ba 42, ar Fahrenheit scale thermometer-e olode 105. Ei hijeb guri garai malaria, typhoid. Siro tore dhongso, sombhoboto typhoid 7 din no dhoribo, 5 dinor bidire clear oi jebo goi. Te doctor ke jodi so, Trizone injection mari na mari sogedi andar deba. Bohut tomare pongu oi jeba goi. Te siyen virus jo, nana dhoronor nana tarik tele virus dhoron hoito, virus dhoron agede olode, sobe matro uju uju gorom pani. Adu song guri puri thebe 42 degree tapmatra, hakkon por por dalibi aro beldibo. 40 liter pani, beldit pani lonilo. Hakkon por por dalibi adu song. Adha ghonta guribi benni, benni guribi adha ghonta. Se oine noi, mor sondeho olo, onek obode. Ikko bhante olode, ei Toibongot thai edo so. Hi modok dok gurinei, taiyo 53 heji, muiyo 53 heji. Te tattun itte de baira, age dinot buri hedo. Ei agon, te bucche goi. Buri negoi, ei hittu hana pare, uju uju baira. Adu so guri bucche goi, adha ghonta roye, benne buri ber hana benne no buri. Ui sare di bucche goi, di idu guri bucche. Bara jong gurinei. Ek pola adu so, ditiyo pola do bara so. Di purone, ekku purone mone goro na, sangkati sangka hoda, joror pado baj baj hakka roye goi diye, bei noi. Ditiyo pola purone, ekkore so bujei hobor nei. Ei se obosta. Te ikko tablet hana pore, ikko capsule hana pore, no pore hono angulot takko jittun buda ana. Sigun guri ude so. Ei, iyen hedokke guri bujila, mondi guri olode puno puno baron guri aro guri sunyo goi. Senotte, je manjo ei osukke hoda hongotte bo, je manuj osuk oba, se manjore baluddur hospitalot ni pare, kintu je manujor aga eje, tar do ar bimanot helicopter udibar somoy nei. Prithibir moddhe joto boro rog age, hiyen aga eje na dokken, bodono iyeno dokke duk prai nei. Ejer sotte 5-6 din aro kun tengor oyedon se obosta. Esenotte, e hiyer moddhe, e joro hoda hoite gole hub guruttopurno, ei ekkena hiyar goccho. Te Dosor Sagla hoite ei onnanno elakatun jidukko manuj eccho, ei ekkan hoda hoi dibo, mokko palebatte, nije bajibatte, samajik ebong dhormiyo jibon japonotte bege olode tenga bo dorkar oi. Tenga dorkar oitte bebsar asroy, nana asroy, dukkam asroy, poramora grohon goron. Ei se moddho dinedi otiti tar no pene ama Jummoda ei hi tractor dol adi sai gocchon. Te ole sakkon gai, te ole sakkon gai. Dhoni boyo sakkon gai, gorib boyo sakkon gai. Ek jatiyo sakkon gai lageyon de. Lageyon ei 14 bojor, 15 bojor boyose sakkon gai diba jette hodo, ei 2500, 3000, bek bejje 4000 tenga. Hoto sorboccho gom sandal lageye gari bodot, 5000 tenga gelo ek gora, 15 bojore. Kintu bortomane je mobile-o jug, ei joro bikkane, ei mobile ek prokar olode ei joro bikkane baneye hanjabar obode ai. Joro bikkane baneye hanjabar. Ei se hanjabar-ano dole dale ekko gaj dege do, uringe dupro sa gocchon, sidong ar sidu. Ei sibe olode lal chondon. Monot thakbe na thakbo, lal chondon. Lal chondon ranga chondon no hoi, je ranga se lal. Dole dale search guriba, ei net-ot jeinei je lal chondon no gome se leyo, padagani pot pada dokke gul gul gurinei guri se, gul gul. Ar matte pot, matte pana dokke obo. Ei se lal chondon no jokke dole dale ei songkipto somoy thobar somoy nei, badi guri hoide 15 bojore ekko sakkon gaj jodi bejoi, ei adecchon ba 5000 rubei ek gora. Ei 15 bojor par jebo ei chondon gajcho, ranga chondon jebo hoide hodo 32 lakh. Dole dale jodi pale tuli jano, 35 lakh. Somai pela jeye, 18 hoite 24 lakh tenga porjonto ekko gaj beja jebo. Te 5000 hudu, hudu olode 32 lakh oi. Senotte ei jummo jate ekkale 97 ingreji, ama Jogasiddhi Bhante jokkene dhormo desona gore, dukko mukti nirban hoda bade, Changmagun hintu thageye oba. Ei se hoda sinde gotte te ago gajo desona gocche. Te tomare lage na no lage ba tumi bujo, mui lagangor dayok guri baji dinei di. Hi? Ranga chondon. Adamot, ei, tar hinibar age, age dole dale poristitigan loba. Eh? Bangale tokke togeba. Guri guri pada ekko age, sibe olode noi. Dole dale jajibang, "Didi, ibe ne ja, ibe loi ja. O boda, ibe loi ja." Sorasori bad diba. Sibe noi, age nedo. Mui jiddur tomare hoi dilung, sittun aro sposto akare siniba. Dole dale sini loyo, sujug pele hiniba. Sujug pele hiniba, nursery ju pele Lal Chandon ase na, oba do, oba degeba. 250, 350, 150, hodok jai. Protti bojor ekku, dibe, paccho, dosso, kurigo, hoibo paro, attobo, seba hotte guri phol diba. Ar jara besi sena bola, tara beda bedi lagei pariba. Sibe bicchor odhikangso manje sai no goron, je lagai olode te hino pai. Je lagai te hino pai, ayu lamba. 30 bojor parole koti tenga dam. Te ikko manuj 30 bojor bajiba, jemon Probin da hoye, te jodi ikko lagai, 30 bojor bajja, tahole soba sal ebo goi. Emon obosta. Ar no dele to honoro. Te ei jenotte jetta no lagan. Te bongsodoror ekkan mongol, filter to bohut. Ahu gajpala, ei khonij sompod, nana sompode bhorpur, sei sompod, sei jagare ami aro ek prokar sona huni dokke olode dami guri guri tuli aribo. Iyen mor aja age, tumi honne edik guri bujo, lagele lage pariba, todonno guri guri. Ei sibe olode Lal Chandon hoi dilo. Ha. Te aro ekkan olode Changma jat, Buddhist bilinei porichoy don. Ecche Dodor Sagala, ei Bono Biharot, jidukku manuj tubela, bekkune Panchashil lola, bekkune olode dharmik. Pot pottemo, pot pottemo guri bekkune ecche boi agonge. Te mone goro jodi beboharik tokkani dene de, ikkottun ikko olode prai Srotapotti, iye Sokridagami, iye Onagami, bego pela diye boi tiri srotaponno upasok. Noi do. Sainne ole no obo. Te hitrekto bobu, otite manuj jara ela, ottonto olode sohoj sorol ela. Ek jagar moddhe jaga nahan no dongor. Ei manuj, ei jeyonde olode tara thige thage olode jarbo sugor lora. Jeyon ek ainene jeyon ikko na dibe. Ek ainene jeyon, te jeyon jeyon abar tangore pocchon doi iya, sidiregunottun dora. Sidiregune doribe. Hi bolla? Bekkun no holo. Age ekku bojje dora, se ugure ekku bojje. Se ugure ekku to, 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 no lagun dik dik adon, jabor bidire hoi jage. Hi guribo? Ekkan je ullu geda hocche, hodonde idu ai, hoda, idu ai, hissu no obo. Ecche, ene hodonde, tolo agede, edikke age nahi tottun, edikke, edikke degeyo, asmacche guribi. Mile age do. Ja an no ja. Hudu loge toyo, mile sa, hudu loge toyonge. De an no ja. Se behu debode lakkano, te je jai dole hana guri anye guri. Sa eba. Se anye so hoito. Othoso, sainne ek anye lo dora pole. O manuj Bangladesh ain mote olode 14 bojor jail. Asottun edik sedik bekkun ole phasi oi. Sainne manuj, sohoj sorol Changma, sohoj sorol pahari, bortomane hon obosthat jeyonde so, senotte adame adame, dona iya hudu hudu, sohore sohore, ei je Changma Buddho ja, iye hala jatto tumi ami ekkan thik age bile gome dale ghor pada jaga, iye beboharik bhabe dabi gotton. Ei se ghor pada jaga ekkan sochchoron guri joga bili boi dibatte, sochchoron guri, delam dibatte gome dale, hameyebattun nirapode hebatte je ekkan odhikar bile odhikar Bangla hodai dabi gotton. Te iya hara bile gom noi, hona halai dagi bile gom noi, ami bile gom. Te ami bile gom, ami bile force oi kena, hara bile hala. Te ittun bile ekkan je telo bai bai nai, edokke bai ni bile, hara bile gom noi. Hara oja. Te tomare ho, ei siye je Ingreji hoite nahi jara se line-ot agon tara hobor peba, halaiye dagi jokke idu bijor odon di. Bijor ode gi sola, hadara hadi tara age sigironi di. Changma sohoj sorol, emon sohoj sorol, hobar moto noi. Sei sohoj sorol Changma bobo, o tara olode ei hagara hani sigironi di. Surute, sigon sagon hagara jemon hola, gaj pagana hola, sorok, bosta puri pagene pageye hola, sorok. Tanga tanga guri ubo punduri guri tole hola, pagile sorok. Se hola bade, halaiye, se ui tanga jidi ama tulone halaiye bade dui loi, ama igun khati hola, ai olode haja hola. Aja, madi kariye tadu tadu guri, dir mata guri gelo de har guri. Mora henani diye ama de tari lebini goda baton bola. Te ei ari bola bolte midi, ahla bolte, ene het rokom sini thagochcho, helo dibar niya. Bodo guri jene bhau bhau tuli tuli hole, so dune hikko debe tani. Iun hi morar bola. Nichcho bangalo hara gocchi, ei sigire amare habar ani jiyonni. Jere, jere hidekke guri gocchi, sente hor bela, ba onno jone hor bela. Ei senotte halai dagittu, sotto prokare ghotona jara ho, Buddho ja, tomare hodung sa, ikko manuj mile morot, ranga sanga, sotto hoi prokare dolo, te jokkene typhoid rogot poribo, ta singra bibonno oi udiye, amare jigun hon dak hojje bai, o bai. Se bibonno singra manuj, mile morot, typhoid rogot bhugili, ekko ek singra oi jando, bakke no aron, ekka hoito gotto gole jor, jor ole jabo te kamare. Ti se typhoid rogibo dokke, sohoj sorol Changma, joto prokare tumi odhikar so, joto prokare tumi omuk somuk so, oi majunye dagittun, tarpor tomar santi no obo. Kiya? Te iya hole tui bhante tui hi bai bujocchi? O, tale mui bujei di. Prithibir odhikangso dej age, jei dejot adinnadana beramoni sikkhapadang samadiyami, suri korbo na, ei sikkhabor grohon koritechi, iyen tara hobor no pan, adinnadana beramoni, hintu tara sur no goron. Kamesu micchachara beramoni sikkhapadang samadiyami, por pagol hijeni, kali bhasadi tara hoi no paron, hintu tara por pagol hitte mon nei. Odhikangso dej age, iya, mod hana, bili, iya, sura meriya, majjapama dattana beramoni sikkhapadang samadiyami. Tumi unittane unittane ho, te, othocho tara no hon, sura meriya bo tara noyo hon, se sikke tara noyo pan, hintu mon no han. Sei soseton, sohoj sorol jati tara, ottonto sugi agon, sigon daju, dangor daju. Ei, jadotte judi suk so, jadotte iyogal porokal, suk santi nirapotta, onagate dukko mukti nirban sen alada ije. Sen judi sebo so, typhoid rogibo janni, ekka agede holunge dokken, dik ranga nimmo, se ojon onusare, benne di bicche benne hene he, gorom pani loi gili nei, ar je gorom pani purona usit. Hi? Tumi judi Buddho jati hisabe porichoy do, mittu sromonore, nohe nohe judi maddhom ayero toma dan dibar sroddha judi, boro ham pele, soy sagocche ham pele, protichchi boro bogu, ecche sorom dena, sattar por satta, sattar por satta, iyen judi tomar mone hoi, iyen judi gom po, bobissote suk obo, judi bichej goro, tumi pagara ani dibo. Pagara, nana elaka, nana pagara dega jai, Changma unikke Buddhist prai subide noi. Somajo amado pagara, bekti jibonado pagara, goda pagara. Te nana prokare tumi hoi pariba, pagara hoda ekka ho. Ikko manuj osaiddo manjore bhat habi dol lajai, bhat habi dol holi gore. Manuj judi thai do gorba gele, ekka mada harap oi. Te bhat hito no sai. Se manuccho, te hi gorillo? Sohoje mela meba no gore. Manjore bile bhat habi obode. Ogur tenga mali, mure, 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 gare dhori tenga bhangi bhangi guri ui, ui buge hi gorillo. Hintu ekkan sotorkota obolombon gora pore, nangan hoi dile rag udibo. Nangan hoi dile bhante se hite hoi dilo, hoi no dim nangan. Ei, ek somoy moddhe jokke nahi habu boitte hana der, dole dale guri hana der de sola. Gelakke paji guni, jen kuli, sen olode hijebo. Ikko jiye de ekkan tattun laga laga. Ta ham olode ek sadiye ar undi guri sabana. Ek. Akko gelode olode, tara olode tel doma no. Jidukko ejon tel doma bekkun olode beri ucche banana. Tel doma. Ta ham tel doma. Akko jiye de olode side no tel, tel hom sabai. Tata oba ori gili debe bile, tata oba aji dile sunyo pai de. Sire hobe ta. Ejo hette tinjon jeyon gocchonde hai guri. Didi jan dile birbicche, dile birbicche. Daguro gabala hapor guri armiyo tode no huno. Dile birbicche. Gora birbicche bani. Hanekkon di dine girochchore aro tare pagala bani onde. Ei obosta. Te edo suot ba theda theda haide jaga nidi aro. Senotte ek prokar pagara ei sibi. Aro hi hoile aro ek taka sibere bojjon, bojjon, bojjon bhat hoyot. Mile je, ami bile era no hoide. Bangali mai pide, iye, era mobile. Heyon mattoi ta aji guri, aro ek page guri aro gotton, iye, sai jagot aro gotton. Era, sot bili, bera dik bile jiyen jai bile siyen pai. Sot gela, sot, sot, ekka ekka hoyek minute-or bebodane di sai mari mara motoro. Te, tara degode nahi girottore ami togelong. Hintu sastro bigyan mote tara aibon, tara homiyon na hobor sune. Rabindranath ke hobor pai do. Otirikto hene tara aibon, tara homiyon. Senotte ei se pagara, aro ekko sodagor, ek jagattun olode Sorondora hodak di, ei olot botta hodak di, ei sidire bine dele goron. Hi guribi, ei ek prokar bile dol nei bebsagan. Sorondora arek dige botta. 7 lokko, 8 lokko, ei, Bangalottun tenga udur ani ani, te bebsagan argani gocchegi, ei budbare, budbare bile ekko hamadi, iye pele denagi, Sorondora aro bile olot. Dondi pele somoy nei, gora ale se. Dondi pele dum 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 eda bogot tuli anilo. Jokke Sorondora un huli selo goi, Sorondora un gei, gei tara, Sorondora uno bidire aide lo goi, omba omba, kalo dungo goi, lo hotta. Aro olot bekkan dokke hulido, pocche bekkan dokke hulido, goda lo goi. Current-o ham baddonne se hi hi, okro pakra gor gor. Ekkore se manuj hoda gocche, bazaro bondo, 7 lakh tenga onde gumo. Te gocche de honna, jibi malani ine theyo Changma, je pangara guri malani dungo goi pore pore fele de theyo Changma. Te honna duji, honna gom. Amar hudu age baganje, baganje harap harap da. Senotte ei somajot, dejot, ei nijo jaga, poribarot jodi dhormiyo bhabe santi so, ei iyohal porohal santi sele, Changma dukke ja, uju guri pagara ani idena. Pagara mukto mon manosik suk oi, pagara mukto achar bebohar, ei joban bari olode suk oi. Siyanore mini sotota hoi. Lokkir moddhe bego raja, gomor moddhe bego raja, tar nam sotota. Donto so, tho, toi ratta, sotota. Ek sikkito manuchun pijor ucchon sotota, Ingrejidi bile hi hoi? Ingrejidi hoide bile honesty na hi hoide? Manuchun dagi bala jani be. Amone to aro kiyong ya hobo. Honesty bile hoide. Honesty ortho sotota. Ei senotte dukke Buddho jat, ecche dojo sagala je ami ecche duri bhat hette, ei hakke duli maj, hakke duli era. Othoso tumi ecche ittun gele, ma otite elade, porna magatte angor maj, he hotte bogoli orbo. Porna magatte maj tun ekka muris pudibar mone ho, he hotte olode doli di alu, he hotte dingisa. Emon obosta. Ei dukke jago, edokke orthonoitik obostattuno tomar je nettun nei, poranot murottun harinei hari. Ecche dan dor, danor binimoye ecche je sobabo, ei beli beli olode sobabo bongo obo, ei sobabo no thebo, bana duk loi rani thebo de, duk loi rani thebo. Te tumi seba, Aka, bhante dagittun no, 1000 tenga no po. Bhante dagittun 1 lakh tenga no po. No po hono megle, no po hono andi. Te jeba, tomar ekmatro bicche jage, ei se punyoan olode tumi jeba goi. Ei se punyoan jokke jeba, tomar idu dukko hosto guri, thanagi bodole ekkan jinis chawa agede. Siyen olode hi? Sotota. Pagaragan bad dida, hujurogan bad dida, hingse hingsigan bad dida. Pariba ni no pariba? Toma mon, jador mongol, nijor mongol, iyohal mongol, poroborti mongol, ei jonmo jonmantor mongol. Olode prithibir ugure jidukko santo sisto sanye pagara mukto jati agon, ei tar moddhe olode tara olode sugi agon. Changma jat jen hoide Bangalle pagara, sen hoide Changmai pagara. Hajjo banade yo pagara, tenga lendeno yo pagara, protiti khetre yo pagara. Ei se pagara jodi iri paro, tale typhoid rogibo tomar padol ode si. Typhoid rogibo padol ole jemni dol tengera pudi udi, thik temni jador mongol sele male olode somajot dhormiyo, sanskritik ba onyo line-e. Sorbo khetre pagara ani na usit. Eh? Ei aro olode bhante dagi agon. 10ta baji 43 olo, dojo sagala somajo manuj, ei kothin sibor danor binimoye ihokal porokal suk santi nirapotta, ekko hodai, iddur hole oi, suk santi nirapotta jotodugu sombhob olode tomar abujo, otit jonmo jonmantore hoito egadami tomar loi elo, hon de, hon hule hidu guri elo, sei songskare ihokale dega degi ami dhormo guru, tumi dayok, tumi dayok dayika. Ei se bottoman sot dhormo, ei dhormiyo alulo dululo, ei bottomane jettoman age, jonmo jonmantore onirban kal porjonto olulo dululo sahajjo sohojogita gura guri olode thedo. Iyo hale ei dukko doja, nana prokar ei abot bibot, iyeni ei kothin sibor danor punyo probhabe siyeni olode rokka odon. Rokka onei ei ihokal porokal ar jonmo jonmantore hameye punyo rasi probhabe je hono ek jonmo mile morot iyot jedokku eccho, je hono ek jonmo ei punyor darai ala jala punyo loi nije jemni mukto oi jadagoi. Ar ei bhobo songsar ido iso poran bolare uccho gore para oi jate ubar guri de parogoi. Ei hodagan hone hoi, ecche dagi hodagan thum guri dilung, patturu turu. Sadhu, sadhu, sadhu.